Электричество пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Услам ӗҫне пуҫармалла е ял-хулана аталантармалла. Ҫутӑсӑр май ҫук. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ене хушма хӑватлӑхпа тивӗҫтермелле. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Атӑл Раҫҫей сечӗсем пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Владимир Рябикинпа сӳтсе яврӗ. Чӑваш Республики вӑйлӑ аталанакан регионсен йышне кӗрет. Кирек мӗнле аталанӑва та электричествӑпа тивӗҫтермелле. Эпир ҫакна хамӑр ҫине илме хатӗр, палӑртрӗ Владимир Анатольевич. Республикӑна электричество хӑвачӗ кӑлтӑксӑр килни предприятисен ӗҫӗ-хӗлне малалла йӗркелеме май памалла. Малалла аталантарасси ӗнтӗ чӑн малтанах ӗнтӗ халӑха электричествӑпа яланах питӗ пахалӑхлӑ тивӗҫтерсе пырасси. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ предприятисене, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен хуҫалӑхсене те вӑхӑтра аталанма май парасси. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене пӗтӗмӗшле туса пырас пулсассӑн пирӗн те ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мощностьсем те кӗртсе пымалла. Унсӑр пуҫне унччен вот хуҫасӑр пулнӑ объектсене те паянхи кун ӗҫлекен системӑна пӗрле кӗртсе тивӗҫтерсе пымалла.